temaşevanê ercayî. Ewro 16ê Subate, roja posemîye. Ma ve xeveranê xo yê Kirmancîkî ra verva sima yê. Hardlerzê Vakurê Kurdîstan, Tirkîya, Sûrîye sera 11 roze derbas bîye. Bîlançoya hardlerz roj be roj her ke şî giran beno. Bi goreyê dewleta tirke ra hûmara merdimeyan vecîya 36 hezarî. 68 hezar kesî kî dirbetin ê. La bi goreyê şar herême ra na hûmare qat bi qat zêderî ya. 6ê Sibatî saet 4:70 serê sibey de navenda qezaya Bazarcixa Maraşî de erdlerz qewimîya. Vakurê Kurdistanê Tirkîya 10 bajaran, qezayan û dewan de bi sebebê zirarêko pîlî. Maraş, Samsur, Dîlok, Hatay, Kilîs, Melatî, Osmanîye, Riha û Amede de bi hezaran bînay xerepîyayê. Zêdeyê 25 milyon însanan ser o tesîr kerde û yan 10 rojî yo bi milyonan însanî tebera yê. Şar, Kurdistan, Tirkîya û tebera seba hetkarî seferberê herêma erdlerzî bîyo. Sazî, komele û dezgeyê demokratîkî bi însanî têgeyrenê û hewl danê hetkarî bikerê. Heta nika bi hetkarîye bi hezaran însanî binê xirban ra bi ganîtî ameyî vetiş. La hema ra zî bi hezaran însanî binê xirbanê banan de yê. Îqtîdarê AKP, MHP bi zîhnîyet û polîtîkanê xo ra pîya binê xirbanê erdlerzî mend. AFAD her roje bîlançoya merdeyan û birîndaranê erdlerzî eşkera keno. Sazîya AFADî eyro saet 9 de bîlançoya erdlerzî ya roja yan 10ê Sibatî eşkera kerd. Goreyê AFADî ra heta nika 36.187 kesan erdlerzî de cuyê xo vînî kerd. Reyna AFADî eşkereyê xo de da zanayîşê ke erdlerzî de hetanî nika 108.068 kesî zî birîndar ê. Hemseroka HDP Pervîn Buldane be heyetê ra ke pîya qezaya Îslahî ya Dîloke de bîye. Heyeta HDP şarî çadiran de zîyaret kerd. Bi sebebê hardlerz ra şarî rê şîfa waşte. Hemseroka Partîya Demokratîke ya Şaran HDP Pervîn Buldan bi heyetêka wekîl û rayîrberanê partîya xo ra pîya herêma erdlerzî de bî. Pervîn Buldan û heyeta HDP qezaya Îslahî ya bajarê Dîloke de mexdûrê erdlerzî zîyaret kerd. Mexdûranê erdlerzî yê qezaya Îslahî ya Dîlokî heyeta HDP bi keyfweşî verwazî kerd. Heyeta HDP rewşa mexdûran tespît kerd û şarî ra derheqê hewceyan de agahî girewtî. Pervîn Buldan yew bi yew mexdûrê erdlerzî zîyaret kerdî û decê înan barî kerdî. Heyeta HDP de wekîlê HDP yê Dîlokî Mahmut Tuğrul û gelêk kesê bînî zî estbî. Hemseroka HDP Pervîn Buldan uca qisey kerd û vat, Ma hemin rê derbazî bo. Yan 10 rojê verî welatê ma de erdlerzêko pîl qewimîya. Bi hezaran însanê ma cuyê xo vînî kerd û bi des hezaran însanê ma zî birîndar ê. Reyna bi milyonan însanê ma binê çadiran û tebera yê. Îslahîye de 2000 ra zêderî însananê ma cuyê xo vînî kerdo. Binê xirbanê banan de hema ra zî gelêk însanê ma estê. Ma zey partîya HDP heme het ra cayê şarê xo de yê. Îqtîdarê AKP, MHP di rocanê verînan de meydan de çinî bi. Gere Serokkomar Erdogan û îqtîdarê AKP, MHP îstîfa bikerê. Hetkarîyê ke Kurdistan ra yenê hetê îqtîdar ra yenê astengkerdişî. Verva heme astenganê îqtîdarî zî şar û HDP seba mexdûranê erdlerzî seferber bîyê. Ez dorêka bîne şarê Îslahîye, Dîlok û heme mexdûranê erdlerzî rê şîfa wazena. Ama hala enkaz altında insanların olduğu bilgisini aldık arkadaşlarımızdan. Nika sonîme Semsûr. Semsûr de Ahmet Kanbal rojnamevanê ma esto. O çond roje uza gêreyeno, her roje tewrê mîya xeveranê ma beno. Ma ve xêr, Ahmet, ti nika uza se kena, rewşe çik a roja 11ine de? Rojda ma nika û tîya Semsûr, konê suka de. Ma uca neka ma amê utiya, ma boynê ke utiya se kenê. Şima zanê, piştê erdlerzayîşê dima heta neka 16 rojî ravêrt. No 16 rojat welatiyên xelqê utiya, miletê utiya, ê dirbetê xwu girêdanê. Ê dilê xwu ameyê utiya, ê zî alîkarîyê îna kenê kî dirbetanê îna bi pîya girêdê. Semsûr heta nika ma verî jî va, 16 hezar însan ra vêşî însan utiya merdê, cihê xwu da. Belkî vêşî vêşî bîyo, ma daha nêzanê, kesî heta nika daxuyaniyek fermî nêdaw. Utiya ma sûka Konê de yê, utiya ew Krîz Koordînasyon Merkezî, navenda Krîz Koordînasyonê û HDP û DBP, îna utiyat konî viraştê, nezdî 70 konî viraştê, êk keyê ameyê utiya, êk keyê ameyê utiya zî estê, qeçî estê utiya, fina utiya vera psîkolojî zî qeça rê alîkarî danê, keyê rê alîkarî danê. Mi va sifte zî ma, mi va dirbetanê xwu, dirbetê îna ê pîya girêdanê utiyat. Semsûr raştay no 16 rojî yo tarî yo. Winî vaja, ceyran oyna newe newe îna da Semsûr. Ey dima serd o, însanî tever di mendê. Oyna konî qîmê Semsûrî nêkenê. Ê konî tayn viraştê oyna teslîmê keyeya nêkerdê. Êk cayo ke esto oyna konî nêronayê. Ridê ney ra însanî oyna tever di manenê. Adirê vernî di xwu germ kenê. Ama mi va êk dilê xwu hatî ameyê utiya, êk dilê xwu utiya gurwe kenê, êk dilê xwu utiya gurweyenê, xeyr de îna tayn tayn êk dirbetanê xwu utiya girêdanê, Rojda. Spas kena ez to rê, na saete xatir be to. Xatirê şima. Şarê Mareşê kî nika verba astengîya dewleta tirke de mendo. Nika dewleta tirke hovîyê xo tenena aver berdî. Qayûm eşt krîzê koordînasyona Bazarcixê ser. Nîwazena ke şar hetkarîyê yî windo. Şarê kî nêrazîbîyîşê xo ard ziwan û vat, dewlete na kerdena ra ma ra vana ke sima tenê şikînê bimrê. Ma na rewşe qebul nêkenîme. Karesata hardlerzayî sera 11 rozo derbas bîye. Maraş vîran bîbî. Nika badê hardlerzayîş heto yewin ra şar xirabanê xo dano we. Heto bîn ra kî şar verva zilim û zordarîya dewleta tirke de maneno. Dewleta tirke cayo ke şarî rê hetkarîye bikero, o ca verdo, hetkarîya şarî kî asteng kena. Zeke na dîmanan de aseno kî Soylu û çeteyê yî qayûm est serê krîzê koordînasyonê HDP. Şar verva na kerdene de nêrazîbîyîşê xo wina ard ziwan. Cinîke ney vatî. Tenê binê na xiraban de 30 hezar kes estê. Dewlete na kes weş kiştî. Nika ama xiraban û meyîtanê ma pîya dana we. Na merdimî ya kuya dewlete? Cinîka bîne kî ney vatî. Ma 20 serre dewlete rê xizmete kerde. La dewlete roca tenge de ma terkê mergî kerdîme. Ez na rewşe qebul nêkena. Nika ez binê serdî de ya. Koordînasyonê krîzî kî nêrazîbîyîşê xo bi eşkerayî ard ziwan û ney vatî. Dewlete nîverdana ke ma şarê xo rê hetkarîye bikerîme. Dewleta tirke, qaymeqam 10 roj îta çinê bî. La nika amê qayûm esto masaya krîzî ser. Na welatî de dewlete ma ra vana ke tenê sima şikînî bimrê. Dewlete nîverdana ke roca tenge de hetkarîye bireso şarê bînan. Dayanışma yaşatır, kayyum öldürür. Dayanışma yaşatır. Welatija bîne kî ney vatî. Heke hetkarî tera şêrê, kam destê xo ma rê derg keno? Dewlete semedê hetkarîye nêdeyîş gos û çimê xo gurotê. Şarê ma îta wes û ganî binê xiraban de mend, cuyê xo vînî kerd. Pero bîn de kî gureyê xiraban wedartiş dewam kenê. Maraş û qezayan de sebebo ke şar binê xiraban ra nîveto, nika boya merdeyan xiraban ra yena. Îta kî qezaya Nurhaqî ya. Îta kî hona cendeyê şar binê xiraban de yê. Yeno zanayene ke tenê îtya 10 hezarî ra zêderî kes cuyê xo vînî kerdo. Îqtîdarê AKP MHP yo ke binlingkerdişê heqanê merdimanan de sinor nas nêkeno, Koordînasyonê Hetkarîya Krîzê Bazarcoxî rê qayûm eşt. Hemseroka HDP Pervîn Buldane verva na qayûm sereştiş de nêrazîbîyîşê xo ard ziwan û vat, ma tu waxt na kerdene qebul nêkenîme. Yardım götürüyoruz. Yani gıdadan işte Dewleta tirke erdlerze dima bêxemîya xo ya verva ney felaketî pîlî bîyê sebebê bi hezaran mergê mexdûran. Kayyum öldürür, dayanışma yaşatır. Kayyum öldürür, dayanışma yaşatır. Dewlete koordînasyonê erdlerzî ke cemxaneyê dewa Hesen Kocayê Bazarcix de ronîyayo, ey rê qeyûm tayîn kerd. Hemseroka HDP Pervîn Buldan verva tayînkerşê qeyûmî nêrazîbîyîşê xo wina ard ziwan. Koordînasyon rê tayînkerşê qeyûmî dewamê fehmê qeyûmî ra yeno. Amacê ci astengkerşê xebatanê hetkarîye yo. Îqtîdar seba vindarnayîşê xebatanê HDPyî çi ey dest ra yeno keno. La wa bizano ke hêdî çewî nîyo ke hetkarîyan asteng bikero. Îqtîdaro ke rojanê ewilan de heremanê erdlerz de nêbi, nika esker û qeyûmî şiraweno. Şiyayîşê cayê koordînasyonî de vato ke tîya ra tepîya ma do tîya ray ra beri. Eke şima merdimanê ma dir nêxebetîyê, ma do şima bigîr binê çiman. Ma zê HDP bi ti awayî nê qeyûmî nas nêkenê û çirey zî qebul nêkenê. Pazarcığın kayyumu, daha doğrusu Temaşevanê ercayî, vijêr seregerî ya komploya 15 Sibatê ya verva Rayverê Şarê Kurd Abdullah Ocalan bîye. Bi vesîleya şermezarkerdişê komploye xeylê çalakî ameyî rodarvistene û peyamê paştdayîş seba Rayver Abdullah Ocalan ameyî dayene. Seroka Partîya Karkeranê Îngilîstanî yo viren Jeremy Corbyn tewrê konferansa Abdullah Ocalan ra azadîye bî û vat, aştîye tena azadîya Rayver Abdullah Ocalan ra pêk yena. Şarê Kurdî û dormeyanê demokratîkan seragerayîşê komploya 15 Sibatî yê verva Rayver Apoyî de komplo şermezar kerd. Na çerçewe de Londra de hetê Meclîsa Şarê Kurdî ra konferansê Abdullah Ocalan rê azadîye ya diyine ame rodarvistine. Serokê Partîya Karkeran verîne Jeremy Corbynî beşê peyîne yê konferanse de qisey kerd. Jeremy Corbynî waşt ke tecrîd bêro wedartine û nê vatî. Heta Abdullah Ocalan zîndan de bibo, aştî û çareserî nêvirazêna. Bi desan serran o ke binê tecrîdêko mutlaqî de yo. Nika zî derheqê weşîya ey de ti xeberêk nîna girewtişî. Eke ma aştî wazenê gere rayîrê muzakeran bêrê akerdine û muzakereyî zî gere rayver û temsîlkarên şarî dir bêrê kerdişî. Na yewe ra wedartişê tecrîdî şert o. Seba muzakere û aştî zî ez paştî dana azadîya birêz Abdullah Ocalanî. Çunkî muzakereyê aştî ancax bi ey mumkin a. Peynîya qiseykerdişê xo de zî Jeremy Corbynî bala ante dewamîya zextanê şarê Kurdî û erdlerzî ser. Ma erdlerzê Tirkîya û Sûrîya de reyna dî ke verva şarê Kurdî çiqas zextê pîlî estê. Ez bi taybetî zî paştgêrîya Kurdanê Ewropa yê seba mexdûranê erdlerzî ra mutesîr bîya. Ez na yew ra hemeyê şarê Kurdî sipas kena û vana bicîyo şaro Kurd. All parts of Kurdistan at various times over the years. I have Gerîlayê HPG û YJA Starê koyanê Kurdistan ser o verva komployê 15 Sibatê de têkoşînê kenê. Gerîlayê Azadîyê Kurdistan bi canfedayî semedê azadîya fîzîkî ya Rayver Apoyî têkoşîna xo pîl kenê. Ma nika temaşe û goşdarîya vengdanê gerîlayanê serê koyan bikerîme. Gerîlayê YJA Star Arjîn Botan komployê 15 Sibatî şermezar kerd û wina vat. Seba ku Rayver Apoyî Kurdî koletî ra xelesnay, raştê nê komployî ame. Îşxalkeran çirey estbîyayîşê şarê Kurdî û rayverê înan qebul nêkerd. Îşxalker û komplogeran têkoşîna Rayver Apoyî û Hereketê Azadîyê Kurdistanî baş hesab nêkerdibî. Îşxalkeran têkoşîna Hereketê Azadîye û yê Rayver Apoyî zey serewedartişê şarê Kurdî yê tarîxî pênase kerdibî. Labelê têkoşîna PKK û ya bi verkêşa Rayver Apoyî çandêka neweyî awan kerdibî. Coka 24 serrî yo Rayver Apo, Hereketê Azadî û şarê Kurdî bêmaber têkoşîn kenê. Ma zey gerîlayê azadîye bi şarê xo ra pîya heta azadîya fîzîkî ya rayverê xo ma do têkoşîn bikerê. Gerîlayê YJA Star Roceng Tolhildane zî wina vat. 24 serrî yo rayverê ma zîndanê Îmralî de yeno tepiştişî. Labelê wa îşxalkerî baş bizanê ke na têkoşîna ke Rayber Apoyî daya destpêkerdişî do heta serkewtişî dewam bikera. Verba heme êrişanê dewleta tirke gerîlayê azadîye bi felsefeyê Rayber Apoyî têkoşîn kenê. Ma zey gerîlayê azadîye heta azadîya fîzîkî ya Rayverê xo ma do bêmaben têkoşîn bikerê. Gerîla Vejîn Zagrose zî 5 Sibatî zey rojêka tarî biname kena û wina vana: 25 Sibat seba şarê kurdî rojêka tarî ya. Çimkî 24 serrî verî îşxalkeran bi komployêkî Rayverê ma esîr girewt. Eyro herêmanê Avaşîn, Zap û Metîna de gerîla seba azadîya Rayver Apoyî têkoşîn keno. Ez veng ro ciwananê kurdî kena û vana, seba azadîya tewrê mîyanê refanê gerîlanê azadî bibên. Gerîlayê HPGyî Baxtiyar Amedî zî komployê 5 Sibatî şermezar kerd û ney vatî: Bi planê dewletanê serdestan îşxalkeran Rayverê ma 24 serrî verî tepişt û berd eşt zîndanê Gireva Îmralî. La reyna zî Rayver Apoyî ma ber nêda û seba azadîya şarê kurdî ala têkoşîne berz kerd. Ma zey gerîlanê azadîye bi şarê xo ra pîya seba azadîya fîzîkî ya Rayverê xo ala têkoşîne pîlêr kenê. Gerîlayê HPGyî Rûbar Efrînî zî wina vat: Ma do bi rihê şehîdanê şoreşî şer bikere û dormeyê Rayver Apoyî de bibe çemberê adirî. Ma têkoşîna herêmanê Zap, Avaşîn û Metîna xo rê esas gênê. Ma reyna soz danê ke ma do komployî bi temamî pûç biker û Rayver Apoyî hetê fîzîkî ra zî azad bikerê. Hedefê ku xwestin bigihîjinê negihîştin hedefa xwe. Ev komploya navnetewî bi berxwedaniyekî gelekî mezin. Kurdîstanijê Rojavakî seba protestokerdişê komploya 15 Şubate vecayî meydanan. Bajarê Vakur û Rojhilatê Sûrîye de şaro kurd û dostî seba şermezarkerdişê komploya 15 Şubate mîyanê çalakîyan de bî. Şarî ta Rayverê Şarê Kurd Abdullah Ocalan rê azadîye waşte. 15 Şubate serra 1999 Rayverê Şarê Kurd Abdullah Ocalan bi komployê bêbextîye ra ame tepiştîyene. Şarê Vakur û Rojhilatê Sûrîye bi vesîleya seregerîya komplo seba şermezarkerdişê na bêbextîye peyan ser o bî. Îta bajarê Şehba yo. Bi des hezaran şar tewrê meşê protestoyî bî. بالروح، بالدم، نفديك أوجلان. Meşî de rewaro seba azadîya Rayver Abdullah Ocalanî slogan ameyî berzkerdene. Badê meş seba şehîdan rêz ame girewtene. Reyna meşî de qeseykerdişê Rayver Abdullah Ocalanî yo ke derheqa kurdan de yo, bi hoparloyan ame goşdarîkerdene. Gelê me belê gelek fedakarî mezin dike. Pir şehîd daye, pir di zehmetiyê de Kurdistan tê de vala bû, gundê xwe dişewitîne. Gelek însanê me bê sebeb. Di qeseykerdişan de xoverdariya Rayver Abdullah Ocalan ame selamkerdene, ey rê azadîye ame waştene. Çalakîya bîne kî bajarê Girkê Lîgê de bîye. Îta kî bi des hezaran şar seba waştişê azadîya Rayver Abdullah Ocalan û protestokerdişê komplo meydanan de bî. Serok Apo! Pîrebera! Kurdperwera! Bajarê Tabqa de kî bi meş des hezaran azadîya Rayver Abdullah Ocalan waşte. Reqqa de kî şaro kurd, ereb û heme şarê herême seba azadîya Rayver Abdullah Ocalan meydanan de bî. Kurdî û dostî seranserê Ewropa de kî meydanan de bî. Komployo 15 Şubate protesto kerd û vat, ma êdî azadîya Rayverê xo wazenîme. Letzte Woche, vor 10 Tagen, vor 9 Tagen. Kurdî û dostî seranserê Ewropa de seba şermezarkerdişê komployo 15 Şubate meydanan de bî. Na bajaran ra yew kî Marsilya ya Fransa bîye. Îtya şar bi meşî ra komployo 15 Şubate protesto kerd. Şarê kurd domonê xo kî dibistan nêrusnaybî, pîya tewrê meşî bîbî. Nous sommes tous PKK. Badê meş mîtîng ame rodarvistene. Îta eşkerayî ame dîyene û eşkerayîye de ame vatîş: Êdî bes o. Ma azadîya fîzîkî ya Rayver Abdullah Ocalan wazenîme. Îtya kî bajarê Zurîhî yo. Zurîh de kî şar seba şermezarkerdişê komplo meydanan de bî. Badê meş kurd û dostan qesey kerd û vat: Rayverê Şarê Kurdî rê azadîye wazenîme. Paytextê Avusturya ya Vîyana de kî çalakîya protestoyî bîye. Paris de kî çalakî ame organîze kerdene. Bajarê Evrîye de kî çalakîya protestoyî bîye. Îta kî komplo ame şermezar kerdene. Ava rejîm faşîst a Tirkî! Ava rejîm faşîst a Tirkî! Olsoya Norveçe de kî çalakîya protestoyî bîye. Bajarê Köln de kî çalakîye bîye. Bajarê Duisburgê de kî çalakîya protestoyî ame organîze kerdene. Çalakîya bîne kî bajarê Darmstadtî de bîye. Çalakîya bîne kî Cenevre de bîye. Bajarê Berlin de kî şar meydanan de bî. Temaşevanê ercayî, nika dora ke bîne xeberanê ma hardlerzî ra dewam kenê. Bajarê Samsûr de sebeba hardlerz zeraro ke pîl dîbî. Hetkaran îtya qesey kerd û vat, hewceyîya şarê ma heme çî rê esta. Ma şarî ra paştîye wazenîme, gerê şarê ma demo ke derg hetkarîye bikero. Bajarê Vakurê Kurdîstan vera hardlerzê 6ê Subate ra zeraro ke pîl dî. Bêbextîya dewleta tirke mağdurîya şar vecîya asta tewr berze. Hona şar binê xiraban de yo. Êyê ke teberayê kî binê sêr de vêşanîye de ri bi rî yê. Hetkarê Semsûrî kî ewro Ajansê Mezopotamya rê qesey kerd. Ciwanî ney vatî. Îtya rewşa şarê ma baş nîya. Dewleta tirke kî îtya çin ya. La gerê şarê ma wexto ke der hetkarîya xo bidomno. Reyna îta hewceyîya şar di sere de psîkolog çadiran rê esta. Ciwanê kî ney vatî. Ez Amede ra ama Samsûr. Xeylê wexto ke îta gureyena. Heme ciwanan silaye îtayî kena. Çike îta rewşa şarê ma baş nîya. Gerê şarê ma hetkarîye bikero ke pîya na derd û kulê şarê xo derman bikerîme. Em jî li va hatin depoy, li depoy em cila ji hev din. Hatayî de kî şar hona binê xiraban de yo. Êdî omidîya şarî kî nîmenda. Hona hewceyîya mağduranê kî hardlerzeyan her çî rê esta. Di sere de çadire konteyneran rê esta. Suka Antakya kî wina ya. Şarê Antakya kî zaf hêrsin o û vano, dewlete badê ponc ses rocan amê. Semedê xeleşnayîş nî, semedê xiraban wertartîş ra rîyê xo yê bêbextîye lumitiş amê. Şarê ma bi îhmalê dewleta tirke ra îta merd. Parlamentera HDP ya Hatayê Tulay Hatîmoğullarîye kî îtya qesey kerd û ney vatî. Îtya kareseta ke pîle pêk ama. La dewlete bi zuran wazena ke îta ra şar bidero goçkerdene. Îta vatişê zuran ra saye ke ewlîyîye nîmenda dana ramojneyene. Ez şarî ra wazena ke heke sima nêçar nîmendeysa Hatayî de bimanê. Hatay terk nîkerê. Îtya pîya welatê xo de dirbetanê xo derman bikerîme. Reyna ewro kî ney vatî. Hona hetkarîyê tayê kesan cayan nêresa. Xeylê kes hona binê xiraban de yê. Îta di sere de çadire, jenerator, çîyê wirdî rê hewceyîya şar zaf esta. Hetkarê ke ney vatî. Ma 10 rojo ke îta xebetîme. Îta organîzeya dewlete AFAD çin ya. Tenê semedê ramojnayîş wesayîtê xo ardî îtya. Îta di roj silîye bîye. Şarê ma binê silîye de, binê xiraban de wes bî. La kes hetkarîye nîkerde. Di-di roj ke ma vengê şarî hesnenê. Na bîna de di-di roj ke cinîke qireyêne vatêne, ez Zeynep a, mi bixelesnê, la cinîke merde. Cinîka bîne kî wina qirê vat, Suleyman, Erdoğan sima kotî yê? Ez new roj o ke îta helîşîya. Lacê min binê na xiraban de yo. Îta dewlete çinî ya. Bi na fîgan û feryadan ra 11 roze derbas bîyê. Reyna dewleta tirka faşîste seba ke şar hetkarîyê yewin nîdo, bi çeteyanê xo dizdîye kena, alozîye vezena. Bi maxneyê alozî û ewleyîye esker ruşna kuçeyan. Esker kuçeyan de hetkaran rê astengîye vezeno. Hetkaranê şoreşgerîn taqîb keno. Reyna goçberê Sûrîye kî îta zaf tengesîye oncenê. Hete ra bonê xo rizîyê, hete ra kî verva êrişan de manenê. Mordemê ke ney vatî, ma îte tengasîya ke pîla anceme. Ewleyîya ma çinî ya. Çeteyanê îqtîdara AKP-MHP Pendîke ya Îstanbulî de êrişê keyeyê cemî yê Şahkuluya Sultane kerd. Semedê hetkarîya mağduran astengkerdiş no êriş pê kerd. Nê êrişî de welato bi name Murat Erdinç keyeyê cemî de dirbetin bî. Îqtîdara AKP-MHP nika zî bi çeteyanê xo hetkarîya şarî ya seba mağdura hardlerzayan asteng keno. Çeteyan virnîya rayîra tirane hetkarîye girewte. Dime ra kî şî keyeyê cemê Şahkuluya Sultan ya Pendîke. Êrişkaran îtîya bi sîlahan êrişê şarî kerd û welatijo bi nameyê Murat Erdinç dirbetin kerd. Êrişkaran arebeyê xo ra plakekî vetîbî. Şar virnîya arebeyî girewte, înan arebeyê xo ca verda, remayî. Pîrê keyeyê cem Haydar Akgülî derheqa na êriş de qesey kerd û ney vatî. Çeteyan embazanê ma rê gefî werdê û vato, sima ma nas nîkenî. Ma heme Îstanbul de eşkenê ke sima rê xira bikerê. O game ramayîş de zî vatişê xo yê heqaret ro elewîyan dewam kerdo. Êriş ra dime xeylê welatî şî keyeyê cem û êriş şermezar kerd. Bakın, tırımızın önünü kestiler burada. Bajara Amedê ke hardlerzayîşî ra zeraro ke pîl dîbî, bi seyan bînay xaxo dîyê. Dewleta tirka bêbexte, bê ke înan rê ca peyda bikero, vana ke keyanê xo terk bikerê. Verva na neqîye de rayvistinê HDP aya Amedê kî seba mağduran kampanya ke dê dest pêkerdene. Keyê mi keyê tu yo. Dewleta tirke erdlerza dima herunda ku birîna mexdûran bipêşo, astengîyan vecena û bena sebebê zêdebîyayîşê mergê însanan. Nika zî Amede de şaro ke bînayê înan bi giranî xisar dîyê, bê ke înan rî cayêk peyda bikero, vana keyan ra vecîyê. Rayvistina HDP ya bajarê Amedî verva na neheqîye seba mexdûran kampanyayêka wayîrvecîyayîşî daya destpêkerdişî. Kampanya Keyê Mi Keyê To yo veng dana şarî ke mexdûran bê war nêverdê, berê keyê xo înan rê akerê. HDPyî derheqê kampanya de hesabê xo yê medya sosyal ra nê peyamî barî kerdê. Amed tim eşkeno birînanê xo bi paştgirîya şarê xo çareser bikero. Ma pê zanê ku nika pirsgirêka pîle ya cayê yê şarê ma yê mexdûrî esta. Na yew ra nê rojanê tengan de ma kampanyaya Keyê Mi Keyê To yo daya destpêkerdişî. Ma do pîya birînanê xo bipêşê û pîya bi ser bikewê. Bajarê Amedî netîceyê erdlerzî de heta nika 394 kesan cuyê xo vînî kerd û 902 kesî zî birîndar bîyê. Ramazan Nezîller 30 serr zindan de tepişte mend. Vizêr Kirklara Îzmîrî ra vejîya. Ramazan Nezîllerî bi raya Ajansa Mezopotamya mağduranê hardlerzî rê şîfa waşte, decê înan barê kerd. Ramazan Nazlier serra 1992yin de dewa Sipeynîga Licêya Amedî de amebi tepiştiş. Dima ra mehkemeya dewleta tirke cezaya muebetî ro Ramazanî birnaybî. Ramazan Nazlier qetlîamê 24ê Îlonî yê serra 1996ine yê zîndanê Amedî de bi giranî birîndar bibi. Nazlier gelêk zîndanan de tepişte mend û badê 30 serran zîndanê Kiriklara Îzmîr ra vecîya teber. Komeleyê Keyê Tepişten û Merdimanê yê Ramazanî verê berê zîndanî de verwazî kerd. Badê zî Ramazan Nazlierî bi raya Ajansa Mezopotamya mesajêk da û vat, 30 serre dima seba ku ez nika tebera ya, ez gelêk keyfweş a. Labelê sebebo ku bi hezaran hevalê mi hema ra zî zîndanan de tepişte yê, ez xemgîn a. Reyna çend rojî verî welatê ma de erdlerzêko pîl qewimîya û bi hezaran însananê ma cuyê xo vinî kerd. Ez keyê merdeyan rê serweşî û birîndaran rê zî şîfa wazena. Erdlerzê 6ê Sibatî bi sebebê decêko pîlî û ez decê şarê ma barî kena. Ma û ra mîmê peynîya xeberanê xo. Hata siba na saete bimanê mîyanê xêr û weşîye de.